Chini bosta rok chomani. Totwi katon rubber rok thung. Pa si khoti wng. Current tar to thung thang pai kha. Bo je matang tini nosto wngmani amo total khoti le bwswk rok wngkha nani uansuk tong nwng? 1.5 lakh rok ni upo. Hwnkhe je omo nini dokan, norok oro de thu? Hwnkhe norok horo je watwi nokbar phai omo nukhung bai phuru le biyang khar kha? Oro bisingo. Bisingo ma tong ha. Oro twma wngmani tini? Tini horo nokbar phaiye, bo nukhung ure sa tinang tham. Omo norokni dokan de nok de? Chini dogai. Hwnkhe norokni oro tini bwswk rok khoti wngkha na watwi nokbaro? Prai 1.5 lakh thangya pore se wngnai ha. Oro je swkang omo tak hai khe wng tongmani omo swkang bahai jat tongmani nukhung? Ek chala. Ek chala. Hwnkhe oroni nukhung khe tak biyang kwlaijak? O line bai se thang. Bwswk hakchal rokno abo je o mo nukhung kwlai thangmani? Ko bong bo bai hwnkhe kom se 10 hat rok thokya se ure thangnai. Hwnkhe eko nwng tak nini omo je khoti wngmani omono khoti puron sabno rwnai hinwi uansuk tong? Khoti puron ba so rinai ang bo bwrwi samani bono. Paithago nini sinimung ridi. Aini sinimung. Nini mung sadi, bo dokan bagra khe? Durpati. Durpati twma? Riya. Ni para boro? Pilonjoi. Omo dokan bo jaga? Korbo. Korbo. Acha, hambai.